Шайхнаев. Вай царна цхьа къонах ву, хӀокху мажлисехь хиъна Ӏаш, ялсамани чу вала лаьаш ву-кх и къонах. Цуьнан далил хӀун ду хаьий шуна? ХӀара гали дуьззина, хӀара хьарам дискаш, АллахӀ шена реза ца веш долу хӀара дискаш хьадеана цо, АллахӀан дуьхьа дӀакхуьйсуш ду-кх цо хӀара долу хӀума, ялсамани чу ваха лаьаш, АллахӀ шена реза хила лаьаш, АллахӀ дукха везаш, хӀара долу хьарам хӀуманаш, хӀара гали дуьззина хьарам дискаш дӀакхуьйсуш ду цо АллахӀан дуьхьа, АллахӀе тоба деш ву-кх и къонах. ХӀара ша долу къинош лаьаш ву-кх иза, вежарий, хӀара ду-кх хӀара гали, хьовсийша, гали дуьззина дискаш, шуна хьалха гӀантана тӀе вахьдиллина-кх ас хӀара. ХӀара ша долу къинош нагахь санна цӀенна АллахӀан дуьхьа, АллахӀаца и бакълуьйш валахь, боккъал АллахӀан дуьхьа цо уьш дӀакхуьйсуш далахь, валлахӀи, АллахӀо кхарна дуьхьал диканаш лур ма ду цунна. АллахӀ Дала хӀун боху хаьий шуна Къуръан чохь? إلا من تاب.